Hello, my wonderful people. Welcome back to my channel. My country people, no be small thing o. Many of our celebrities no even know say nobody dey above the law. The way most of them dey behave for Nigeria, dem no go even try am for other countries wey dem dey go. The way dem even take dey disrespect the law, like dem dey feel say maybe nothing or nobody suppose even touch them or talk to them. Dem go just dey disobey, dey do anyhow, one kind, one kind. So this matter so come concern this our popular hip hop star wey dem dey call Ice Prince, wey e be say na him sing Oleku, tell me something wey I no fit do. This song reign one time like that. So today, the SP Benjamin Hundeyin come carry am go him Twitter page say, at 3 a.m. today, which is on the 2nd of September, so 2022, Ice Prince Zamani was stopped for driving without license plates. He agreed to be taken to the station. He thereafter abducted the police officer in his car, assaulted him and threatened to throw him in the river. He has been arrested and will be arraigned today. For those asking for video evidence, yes, we have it. And no, we won't release it. A very close ally of his has seen it. It will be presented to the presiding magistrate as part of our evidence. My people, no be small thing. Una see wetin him do so. Na him dey at fault. How you go dey drive without, as in with something wey no get license? According to the police, so him talk am say the plate number wey him dey use, dem no license am. Later una go dey say Nigeria no good, Nigeria no good, Nigeria no dey do their work. You wey be celebrity, wey e be say, mo just talk am say you be role model, na you suppose to even dey show people the right thing to do, based on say you na still celebrity and you don move outside the country, you don go different different place, you know the way things dey run for there. You come dey drive with plate number wey dem no license. That one no even reach you, you come get mind. Police stop you because say their uniform no fine, abi because I no understand. As dem stop you finish, you come carry dem put for inside your motor. Like that one na kidnap na. You come carry dem put for your motor, tell dem say you wan go throway dem for river, begin dey assault police. Okay, if to say those police now at that moment dem come use mistake release fire, because na self defence, if you say make we look am, dem defend theirself. Shebi dem go come say Nigeria police too dey do this one, dem no get control, dem no get training. But the kind things wey some people dey do sef. According to the SP, he talk am say proof dey this thing so wey happen. Proof dey the way he take carry dem enter motor, dey threaten dem, dey assault dem. He come even quote am where e dey for law say this thing wey he do so na big offence for you to assault officer of law. Like, he wear uniform. To say he no even wear uniform, I go say okay, maybe you no know say na police or all that. You know say na police, and you know say you wrong. The thing wey you do sef na wrong thing, very wrong thing. You come get the mind, gather the full chest, take do that kind thing to police. My people, I no go lie una, dem no go even try that thing to white police. All this oyibo, all this abroad wey this our celebrities dey go, dem dey respect police. The way we dey treat them as celebrities for our country, Nigeria, na so dem dey treat police like they are celebrities. Dem no wan even offend them at all. But when they reach Nigeria, things go different. Police go even stop some, dem no go stop. Police go dey ask dem question, dem no go wan answer. And if to say na police do this kind assault just now, dem go begin dey film am put for everywhere, say Nigeria police at it again, Nigeria police don start again. My country people, all this one wey we say we dey obedient, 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 vote a good president, most of the time, if we say make we sit down reason now, na our hand na the bad of this country for dey come, because even if better president stand for there, if the human being wey dem wan come lead no ready to dey led, nothing go happen. Person like this now wey do this kind thing, na president na cause am for him body. Say him see police, come carry am put for inside motor, say him wan go throway am for river, and na you wrong. You know say wetin you do no good. No be president cause this one, no be bad country na cause this one. Na him character, and many other people get character like this. And this person so na youth, the same youth wey we say make dem focus, make dem lead, make dem take charge. Imagine say you come give person like this now the charge make e take. This is all shades of wrong. As far as say, I no even sure say the SP go come outside come give wrong speech, because this thing so na im Twitter handle na me I for see am. Say im talk am say this man do policeman like that, and na wrong thing na Ice Prince do. Celebrity or no celebrity, law is law and you have to obey the law. Anyways, wetin me I like for the matter be say they arrest am to show say nobody dey above the law, and they say they go carry am go court, im go face the normal charges wey im suppose face. My country people, make we suffer dey do the things wey we dey do, make we dey careful out there, things dey happen. Make no be like say we go go do the wrong thing at the wrong time, because those police, thank God say their heads dey house. We know say sometimes those policemen, they wan do some kind things, they go just say na mistake, they open fire. So make we dey careful the things wey we dey do, and make we try first use our hands start to dey repair the country before we go come vote in person wey God send for us make e come help us. Because even if God by himself bring person come down make e come help us, if we no use our hand ready help that person, the country no go better. Well, my country people, na here we go drop this very gist for now. In all, make we no forget say God na him be the king of everything wey we dey do. Whether we vote better president or not, na God na we go still put Nigeria for him hand. Thank you wey una take join us for this channel. No forget make you subscribe o. Dey support us with your likes, comment and also share so that we go fit grow. Na your hand na him we dey look. Thank you so much for joining us. We'll see in our next video. Bye bye.